សម្រាប់បងប្អូនកូនក្មួយដែលកើតនៅឆ្នាំទាំង12ហើយបងប្អូនទាំងអស់ចាំមើលហើយចាំស្ដាប់អំពីជោគជតារាសីឆ្នាំរបស់ខ្លួនថាតើឆ្នាំដំបូងគេនេះឆ្នាំជូតនេះរាសីឡើងខ្ពស់ឬមួយក៏ធ្លាក់ចុះអញ្ចឹងលោកគ្រូសូមជម្រាបជូនណាបងប្អូនកូនក្មួយទាំងអស់ឆ្នាំជូតរាសីឆ្នាំជូតណាបងប្អូនណាបាទរាសីឆ្នាំជូតរាសី របស់លោកអ្នកមត្យមបាទរាសីរបស់បងប្អូនកូនចៅដែលកើតឆ្នាំជូតគឺមត្យមបាទអញ្ចឹងលេខសំណាងរបស់បងប្អូនលេខ149បាទពណ៌សំណាងរបស់បងប្អូនកូនក្មួយដែលកើតឆ្នាំជូតគឺពណ៌ខៀវណាបងប្អូនណាបាទអញ្ចឹងបងប្អូនកូនក្មួយដែលកើតឆ្នាំជូតរាសីរបស់លោកអ្នកមត្យម ពណ៌សំណាងគឺពណ៌ខៀវលេខសំណាងគឺលេខ149អញ្ចឹងលោកគ្រូចង់សុំឲ្យបងប្អូនកូនក្មួយទាំងអស់បាទដែលប្រញាប់ទទួលយកសំណាងនោះសូមឲ្យលោកអ្នកខមមិនលេខ149សូមឲ្យអស់លោកអ្នកខមមិនលេខ149ណា149នេះគឺជាធ្នាក់ដើម្បីតាក់យកលៀបណាអញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូន មានចង់បានលៀបចង់បានជ័យហើយចង់បានលេខសំណាងសូមបងប្អូនដែលកើតឆ្នាំជូតសូមខមមិនលេខ149ហើយបងប្អូនក៏សែវីដេអូរបស់លោកគ្រូលេខសែហើយដាក់លេខ149ដូចគ្នាណាបងប្អូនណាបាទអញ្ចឹងបងប្អូនកូនក្មួយទាំងអស់ដែលកើតនៅឆ្នាំជូតសូមបងប្អូនកូនក្មួយខមមិនលេខ149រាសីរបស់លោកអ្នកនៅក្នុងថ្ងៃស្អែកនេះរាសីរបស់លោកអ្នកល្អមធ្យម បាទលេខសំណាងរបស់149ពណ៌សំណាងគឺពណ៌ខៀវកូនចៅដែលកើតឆ្នាំជូតគឺលោកអ្នកនឹងរកចំណូលបានល្អធម្មតាណាបាទបែរថាមុខរបរអ្វីក៏ដោយដូចជាការលក់ដូររកស៊ីការចរចាការធ្វើការធ្វើអីក៏ដោយគឺបានជោគជ័យគ្រប់ប្រការ ការធ្វើអ្វីក៏ដោយគឺបានជោគជ័យគ្រប់ប្រការណាមុខជំនួយជួយដូរមុខជំនួយជួយប្រែការពិភាក្សាការចរចាកិច្ចការងារធំតូចអ្វីៗគ្រប់យ៉ាងគឺបានល្អដូចសេចក្តីបំណងពងប្រាថ្នាលក់ដាច់គ្រប់យ៉ាងទាំងអស់ណាបាទធ្វើអីក៏បានជោគជ័យដែរការងារដែលបានរាំងស្ទះពីពេលកន្លងមកការងារដែលរាំងស្ទះពីពេលកន្លងមកគឺ ក៏នឹងមានដំណោះស្រាយហើយនឹងមានដំណឹងល្អសម្រាប់បងប្អូនកូនក្មួយដែលកើតឆ្នាំជូតបាទប៉ុន្តែបងប្អូនឆ្នាំជូតមានបកាមួយដែលត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នណាបាទបងប្អូនកូនក្មួយដែលកើតឆ្នាំជូតបកាមួយដែលត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នខ្ពស់បំផុតនោះគឺប្រយ័ត្នពាក្យសម្ដីណាបាទព្រោះឆ្នាំជូតនៅថ្ងៃស្អែកនេះបងប្អូននឹងអាចប៉ះពាល់ពាក្យសម្ដីជាមួយនឹងប្តីឬមួយក៏ប្រពន្ធឬមួយក៏មនុស្សជាទីស្រឡាញ់អញ្ចឹងប្រយ័
đây để plek kết từ cắn krong krusa đại miên phe này gì đại miên swa mấy đại miên cù snai pe đại dương này dây tới thôi ao miên rương cả là ứng bởi dương ọt ọt một tế bởi dương này dây mình ban kết tới dương thôi ao dương chua khía không krong krusa miên cả on sapun chật khía bà miên cả on sapun chật khía nó giang mất đây on chật chỉ mùi bắpun on chật chỉ mùi đầy chấn dương ọt trong ao miên vây cả là ứng tế bà dương ọt trong ao miên là vây cả là ứng sầm đẹp khuôn dương tế chấn dương có miên cả ọt một ỏi khan tại mền tên á bông bồn á bà chi viên thưa ở dương nắng viên miên bằng hàng cả láng chi dạ thả hại chấn dương bị giảm bịa bị giảm sầm đầy bằng tích sầm đẹp bông bồn cả chạm chút á bà bị giảm ở mền tên và tu bay chi dương khăn giang na còn nói môn nàng ha đây giờ vậy muối dương thời tại phòng bị giảm thì lôi dương thì dây tới việt thưa ao ốt đông phe gì là bao dương thưa ở đông xa mấy bao dương thưa ở sang xa bằng đôi chất là bao dương cứ quạt on chật rưu mối có ai thua ai ca chuộc nìa bên ai dương nị dây tới play on chất và bôn on chất song xa on chất thua ai miền ca tùng ngọt và cái kia chẳng tới chuộc nìa chẳng bị giáp bị giấy ở mẹn tên bẹp bón chìa muối nâng khai chắc nắm nhạc đại ca chắc nắm chút chẳng nhạc ca chắc chút à vây cực giang là o tầng oh, một chùm nuôn chuông đô ca nghe rốc xí à vây cực giang cứ là o bằng tay à vây đa sống khăn muối nút cứ thử phong và giáp cứ bịa sống đấy hay nâng ca ọt mốt miên thoa khăn tấy cùng áo chú khía chú mùi nâng cú snái rưu mùi có cú sáng xa rưu mùi có phẹt dìa xoà mây phô bịa thả chú khía à rõm ọt lọ tê nát bàn chân miên ca ọt mốt nát ai sống đấy nòm rướng ai sống đấy nòm hát bàn tay mình men chú mùi nhẹ đột tê tế cứ chú mùi nâng cú snái rõ bỏ dường chân con trai đại ca chăm chút tàng pro tàng sấy xôm ở miên ca prong bình dạng.
bà và tốt máu bì ở trên năm chút cứ để xây trên năm lời bóng phố nát bà năm lấy nơi ở thay ní mình lại mình cho đôi khía cứ đi xây mặt chung bà đi xây mặt chung đó bà chẳng lê sầm náng sầm nẹp bom ôn côn mùi đài ca nơi nằm lấy đài miền đi xây mặt chung lúc cứ lê bùm pi rối cây sập bầy bà lê pi rối cây bầy nát lê sầm náng pi rối cây bấy po sầm náng cứ po cỏ hòm bà po sầm nắng cứ po cả hôm nhá, chẳng xong ai bom phun côn mùi tiếng ó đại ca nơi nằm lớn, xong lúc nẹt comment lấy pi rồi cài sập bẫy, bà xong lúc nẹt comment lấy pi rồi cài sập bẫy nhá bà, bom phun côn mùi đại ca nơi nằm lớn comment lấy pi rồi cài sập bẫy, lấy sầm nắng bỏ lúc nẹt nhá bà, hai lúc nẹt có share nơi video lúc kêu mà hai chúng đại đã lấy pi rồi cài sập bẫy đôi khi tiếp đó bom phun nhá bà, chẳng chẳng chuẩn bị chun ai bong phôn côn mùi tiếng ớt đại ca nơi chân nam chân lớn xôm khẩm mắn lê pi rồi cài sập bấy đại chìa lê sầm náng và chạm ngay rồi bỏ bong phôn côn mùi hai đi xây rồi bỏ lúc nét cư mật chùm chấn bong phôn ca nơi chân nam chân lớn cư ở lúc nét và có cách ca nghe ở với cư lọ cốt giang tập ớt lúc nét nâng chuộp tài nâng hên hên miền liệp miền chảy bà lúc nét lụa cà phê của lụa đắt lúc nét lụa quỷ tiêu của lụa đắt lúc nét lụa vàng chạm hôi của lụa đạt bong phôn đại chìa nét cái hai thà nay non nhiều chia seller rồi mua có chia nhận marketing chia nhận tiếp xa ấy chia đam nút bong phong công mua nâng tập tuột bán ở tiệm thị trường tràn hai cùng rong cá đại bong phong cho cha mau du hái mình tập tuột bán chậm lái nơi khai sai ní có tập tuột bán chậm lái đấy sớm bong phong đại cát nơi không làm chờ lời chậm nay ai riêng rai sai ha đây bộ bốn thẻ để gì qua mấy cứ miền phía là ốc là ơn tại em là hai em thò mặt đà nó bong phôn á bà mẹ cả chăm chơi á chẳng ở đường rai sai ha phe để dìa đây bộ phốn cứ miền phía em là hai em thò mặt đá mình miền ở với chia ca lọ cò cò nội tề bà ấp miền ấy chia lọ cò cò nội tề lúc nẹt chụp tiền riêng là ó chụp nâng xịt đây sóc xịt đây chầm rán ở phải chầm ngày bà chẳng nẹt cả chăm chơi nữa lệ sầm nắng pi ở cái sập bấy po sầm nắng cứ po cả hòm rì xây là ôm mình tết phân tái tận tâm nâng là ó cô miến và ca muối đại côn trái đại ca chăn chơi nâng trời phong phong bị giặt bài bà trời miến cả ta muối đại bong phong côn muối đại ca chăn chơi nâng có phong bị giặt đấy bong phong đấy bà hay phong bị giặt riêng ấy kêu mà hai chung khi ông ó thà là ó lấy nấy ai phong bị giặt nâng mày tới khú bà ở đây tới con cả phong bị giặt nâng vì ở miền ấy ai chia bong phong ấy pay pro ấy tế cả phong bị giặt nấy cứ phong bị giặt khay bắt rồi bỏ ngày sai chứ bà ngày sai xong mày bong phong côn muối tặng ó cả chăn chơi miền cả phong bị giặt bằng tích phong bị giặt khay bắt rồi bỏ bạn rõ bó nâng miên rõ bó ấy khá tớ bà rõ bó ấy có lực hủ ọt đăng đáy bằng tay lọ bó đài nơi khá nông tia miên ca bởi giặt bởi giấy bằng tịch nha bóng phô ôn á bà bằng tay xua khủ mà hai chung thà ca bắt lọ bó nâng lọ bó chớn có lọ bó tích khủ mà hai chung bà lọ bó thống có lọ bó tôi lọ bó nâng tôi ta chứ mình chớn vào má này bằng tay bắt tới vì sài đổi khá nìa chẳng khôn trái để ca chân nam chơi xôm ai miền ca prong phải giặt ở miền tên á bà thay đại sao là bỏ thổ nơi chật luôn cùng ở bạc bằng tới đài nó bà cùng ở dương bạc bằng tới đài á chẳng xong ở bông phô con trai tặng ớt để cả chân nam chơi người ta prong phải giặt tại chung mệnh nâng mùi tế à vậy cực giác là ổ chẳng chết không ở các ní bông phô tặng ớt để cả nơi chân nam chút nơi chân nam chơi xong lượng nhạc lượng đài là tặng ớt nha chung mùi khi nhóm nát nhóm bạc được cùng hai chúm xong lượng mà điểm đài đó lượt phát của phát xe là xá xôn diễn ở tù xa bà mấy và thổ xạ sật tầng lại cực bà ấn xôn diễn cho máu và sật thi bà lý cá chun trong buộc con trai pro sợi đại ca chăn chút nâng chăn chơi xôn mấy con trai miền sạc đây sắp sạc đây chùm rán rộng xì miền ban ca viên cúng từ trẻ từ chung đôi tập ốc bằng bụng chảy và sân chỉ con trai pro sợi bật nà với xôn mấy ban sẵn ngạc được đây bằng nông bông bật nà rương rái chị ạ có soi tầng lái xôm ở biển nít sạp xôn chạp bì bì to riêng tây là con trai nó xôm ạ được một tầng nìa bà ní tư chia với đại lục rú ban buông xuống buông sầm rốm chun đó bông phôn côn mũi đại cá nằm chút nâng nằm lớn bà ao miên liếp miên chế sọc sọ bái sọc chầm mờn chẳng bông phôn côn mũi đăng khục này hay nẹ cá nằm chút lệ sầm nắng mà rồi sai em muốn luôn nẹ không mình lệ mà rồi sai em muốn tới xe vì đã ố lục rú lệ mà rồi sai sầm muốn đôi kia chầm này nẹ cá nằm lớn lệ sầm nắng pì rồi cái sập bấy lục nẹ có không mình lệ pì rồi cái sập bấy tới có xe vì đã ố nâng tới lục nẹ còn nâng tập tuột bàn điệp bàn chế khục này hay lục nẹ xa thuốc ăn được một tuần nhất tập tuột được bốn
đại lục rùm hà chúng bạn buông xuống đó tu sửa bà mấy vật hộ xạ sức ở bầu ở chế đó con trai bà sợi ở chuộc tình năng liếp chuộc tình năng sống náng hình hình cực bà cả bà ô con bông phôn con trai ná bà bà tốt bì chân nằm chơi chô mặt đó chân nằm khàn con trai bà sợi để cả nơi chân nằm khàn bình mặt đòn ná chân nằm khàn này ai xảy đi riêng xây được bỏ lục nẹt lại phù tập đài ná con trai ná bà đi xây lại phù tập đài chân nằm khàn lê sống náng lục nẹt cả chân nằm khàn cư bông bà rồi chất bì bà cũng bà rơi chất bí bò sống năng lúc này để cả chân nằm khá cứ bò xô thay xa ấy đi nát con cháy nát bà chẳng lúc này để cả nơi chân nằm khá riêng xây rồi bò ọc lúc này xa ấy đi riêng xây lúc này để cả chân nằm khá lại có bùa trọ đáy bà lại có bùa trọ đáy nát riêng xây cả chân nằm khá lại có bùa trọ đáy lên sống năng bà rơi chất bí bò sống năng bò xô chẳng con cháy để cả nơi chân nằm khá xôm ai lúc này comment lên bà rơi chất bí chạm khá xôm áo lục nè comment lên bấm rồi chật pí share video lục ru mà hà chống đặt lên bấm rồi chật pí nè bà chẳng lục nè đừng liệt liệt biên chế hay bò sầm nang bò sò thay sai đi lục nè đừng tự tuôn bàn liệp lục nè đừng tự tuôn bàn chế liệp chế nó bàn nó bị na nó sập sọc lôi thẹp bị lơ mê sập sọc đá tơ rơ bàn lối mè nê liệp chế đang tam để dạ ca rộng si luộc đô và trăm thay nâng ốp mà thay dương luộc cả tiêu dương luộc thọp ở mong bóc thay sai đi luộc ở trâm mong phùm vầy ná con trai để luộc đô cương sừng hà râm tộc tu ná con trai luộc đầy lô con trai luộc lan luộc mà tô luộc xì khlô luộc xây xây nâng cứ khai xây nâng cứ luộc mẹ luộc đát hai cửa chụp chảy hai cửa xong và cọp tay nó cái chai ban chở lại vài văn tùm linh luộc chanh tinh châu lại nâng cứ thá chụp chảy hai rít chùm ra nó thua ấy có ban xong và cọp thua ấy có ban chụp chảy đài chẳng ca luộc đô ấy là o ná bởi chìa một trầy đi chà ná chìa một lực cồng hôn ấy nè miền pra chùm nôn hô chôl miền kẻ áo lôi chà ơn chà vai nghe ảnh nất xa lánh bệnh chất áo chìa cả đô hay lực ca cao xa xa nè thắng mì ca ô ná ạc ô ná thơ ca là o ná ấy ấy không ong phải chung ấy chẳng tất ná và chẳng có tù ban nơi liếp có tù ban nơi chế hay có tù ban nơi phiếp chùm rong chùm rán rít chùm rán nơi không chỉ vật đáy lục nhẹ đại ca chăm khá hai bà này dây bí ca thua đồng ná tây ti chất ti chai ấy tiết sáu lúc nẹ ca chăm khá cứ lục nẹ thua đồng ná tây đo ná khuất đo tây ná cứ sở bật tập hiếp ôi tầm miên lưỡi chạc xăng ôi tầm miên passport cho lòng đáy nó sọc ná có sọc tới ẩn ấy tê hai bà này dây ông bí sọc hợp hiếp có lọ bà xa đáy ẩn ấy tê con cháy ná sọc hợp hiếp lọ bà xa ẩn miên cái đáy ẩn miên là nghi ẩn miên nhuộn ẩn miên nhô ẩn miên cron ẩn miên chư tê ná và sẽ cái đây style hát em là hai em chiên môn nắp đây một con ca hai xam sập chấm đây một con ca hơi một hay chấm còn nơi tên lọc lớn sẽ lãnh kia đôi cầm lọc mông tụng ca thầm mây thông tâm sẽ lãnh kia thầm mây thông chẳng chẳng sở lọc màu vinh nhắc con trai để cái nơi chấm chơi đi cái nơi chấm khá là xong tốt riêng xây được bằng lục nẹt lại buộc trọt đáy lê sầm nắng cùng bờ rơi chật pi po sầm nắng po so nó lục nẹt chụp chế lục nẹt đi chầm ran lục nẹt thưa ấy có ban xong và cốp lục nẹt thưa ấy có lõ lục nẹt thưa ấy cái chụp chế đấy lục nẹt rì lục nẹt xong và cốp cướp giang nát chỉ vật po pin tại đó số phe mang cốt chỉ vật po pin tại đó cái đây sằng khâm chỉ vật po pin tại đó ấy cái hai thằng liếp sầm nắng liếp chế số phe mang cốt em là hai em nó con trai nữa bài chăng lục nẹt cả năm khai comment lên sầm nắng cùng bật rồi chật pi share nơi video của mà hai chúng đặt lên cùng bật rồi chật pi nát nam khai nát con trai nát bà và tổ mới đi xây con trai tặng ót đại ca nam tho nát bà nam tho lên sầm nắng lên cùng mùi rồi xa muối bà nam tho lên sầm nắng cùng mùi rồi xa muối nát bóng phố nát bà chẳng con trai pro sợi đại ca nam tho xuống comment lên cùng mùi rồi xa muối po sầm nắng cứ po so nát tiền nát bà chẳng bông phôn con mùi tiếng ớt đại ca nơi cho nam thoát xôm comment lên mở rồi mà phải prám hay bò sầm nang rồi bông phôn con mùi cứ bò sò ná bà chậm nay ai chốt chị ta đi xây rồi bông phôn con mùi đại ca nơi cho nam thoát bà chốt chị ta đi xây rồi bông phôn con mùi đại ca nơi cho nam thoát cứ chốt chị ta đi xây rồi bỏ lục nè sọt chọt ná bà ngày xài những sọt chọt phần tay bà lưu sọt chọt hay bọn phụ ôn cổng phây ná bà sọt chọt cổng phây dương miên vị thí sát nơi khăn ông ca cài prái nhưng chẳng xong ấy bọn phụ ôn tặng ốc khẩm mân lý bỏ mùi rồi xa mùi bà
សូមឲ្យបងប្អូនទាំងអស់ខមមិនលេខ 631 ដែលជាលេខសំណាងសម្រាប់បងប្អូនកើតឆ្នាំថោះណាបាទបើទោះបីជារាសីរបស់យើងស្របចុះក៏ដោយបើទោះបីជារាសីយើងមិនសូវល្អក៏ដោយប៉ុន្តែយើងក៏មានលេខសំណាងដើម្បីដាក់មកទុកនៅជោគជតារាសីនិងពណ៌សំណាងរបស់យើងអញ្ចឹងកូនចៅប្រុសស្រីដែលកើតនៅឆ្នាំថោះ លេខសំណាង 661 ពណ៌សំណាងគឺពណ៌សណាអញ្ចឹងបងប្អូនកូនចៅណាបាទគឺដាក់លេខ 630ហើយពណ៌សំណាងគឺពណ៌សណារាសីយើងស្របចុះពិតមែនប៉ុន្តែបានលេខសំណាងបានពណ៌សំណាងចូលមកធ្វើឲ្យរាសីយើងល្អទំដំត្រដែតខ្ពស់បាទហួសនៅអ្វីដែលឆុងហ្នឹងអញ្ចឹងកូនចៅប្រុសស្រីប្រកាសជាឆ្ងល់រាសីឆ្នាំ ថោះនឹងយ៉ាងម៉េចនៅថ្ងៃស្អែកបាទរាសីបងប្អូនកូនក្មួយដែលកើតនៅឆ្នាំថោះនៅថ្ងៃស្អែកនេះគឺការលក់ដូរវាមិនសូវជាល្អប៉ុន្មានទេលក់ដាច់ធម្មតាມັນថាដាច់ក៏មិនដាច់ខ្លាំងហើយអត់ដាច់ក៏អត់ដាច់ខ្លាំងដែរគឺធម្មតាណាអ្នកកើតឆ្នាំថោះទី1ធ្វើដំណើរទៅទីជិតទីឆ្ងាយបានប្រកបកិច្ចការងារអ្វីបានល្អណាអត់មានបញ្ហាអីទេ អត់មានបញ្ហាអីទេសម្រាប់អ្នកកើតឆ្នាំថោះប៉ុន្តែអស់លោកឲ្យមានការប្រុងប្រយ័ត្នអស់លោកឲ្យមានការប្រុងប្រយ័ត្នមែនទែនព្រោះថ្ងៃស្អែកនេះអ្នកកើតឆ្នាំថោះត្រៀមចិត្តត្រៀមកាយព្រោះយើងនឹងដឹងហើយនឹងឮនៅដំណឹងជាអកុសលមួយកើតឡើងសម្រាប់ក្រុមគ្រួសារយើងអ្នកកើតឆ្នាំថោះអញ្ចឹងតាមជើងលេខគេបានប្រាប់ហើយណាស្អែកនឹងណាអ្នកកើតឆ្នាំថោះលោកអ្នកនឹងបាត់បង់សមាជិក នៅក្នុងក្រុមគ្រួសារប៉ុន្តែសមាជិកសាច់ញាតិដែលបាត់បង់នឹងគឺមិនមែនសាច់ញាតិចិត្តទេគឺសាច់ញាតិឆ្ងាយអញ្ចឹងខ្ញុំសូមឲ្យបងប្អូនទាំងអស់កើតឆ្នាំថោះណាសូមកុំខ្វាយខ្វល់អីពីព្រោះថាគេហៅថារូបប៉ាំងទុកខាងអនិច្ចអនត្តាអញ្ចឹងយើងនឹងបាត់បង់សាច់ញាតិជាទីស្រឡាញ់របស់យើងបាទវាជារឿងធម្មតាទេព្រោះថាកើតចាស់ឈឺស្លាប់វាជារឿងធម្មតាអញ្ចឹងអត់អីទេ យើងធៀមខ្លួនទទួលទៅប៉ុន្តែមិនមែនបងប្អូនសាច់ចិត្តទេគឺបងប្អូនសាច់ឆ្ងាយលោកអ្នកនឹងឮដំណឹងហ្នឹងថាវានឹងមានអីកើតឡើងណាអញ្ចឹងសូមឲ្យបងប្អូនទាំងអស់ត្រៀមចិត្តត្រៀមកាយទទួលទៅហើយបងប្អូនក៏ធ្វើចិត្តឲ្យល្អទៅណាបាទហើយអត់ទិសឋាននៅក្នុងចិត្តគ្រប់គ្រប់គ្នាបួងសួងនៅក្នុងចិត្តគ្រប់គ្រប់គ្នាថាសូមនៅថ្ងៃស្អែកសូមកុំឲ្យមានរឿងអ្វីកើតឡើងសម្រាប់ក្រុមគ្រួសារខ្ញុំសូមឲ
mốt hay nâng thôi chặt ai là ó thôi chặt ai sợ bài rí rí hai từ tuôn dâu nào vậy để bàn cạnh là được khai sách bàn tay còn bông tại sạp nâng cua từ được đầy lãng sống bia tới hai có buông xuông ở từ tham đo bật thuộc xạ sật tặng lái xông ai vậy là ó xông ai krom cua xa dương là ó xông ai krom cua xa dương chục chế xông ở dương chinh em mía sập tới thuộc bọn thuộc càng nghĩa là bọn làng sát làng thẳng nát làng tuôn này tì bà ô côn nát bà chẳng bọn ôn đại cao chân nằm thoát lê xâm nám của mùi hỏi xa mũi qua xâm nám qua xô riêng xây rõ bọc lúc nè cứ sọc cho bằng tích lúc nè thua ấy có ọt miền bành hai đáy bằng tay lúc nè ai lưu đầm đắng chị ạ của xô mùi cát láng cứ cứu xa rư cầu sạch nhiệt sạch ngái nâng chuộp nơi bành hà nà mũi đa dương nực xâm nằm đòn nhìn chẳng bọn ôn con mùi nè sừng khâm mà tư tham chật tục nhìn chẳng bọn ôn xâm khá lưng xâm thoát xôm lực đầy lãng bằng nóm sập bè tặng ọc ní cho mùi khuyông cừu mà hà chung khuyông bà cạn nà cừu mà hà chung xôm lưu cầm bằng anh chân lý bà buông xuông đo tuốt sơ ba rồi mấy và thuộc xạ sất xôm tạch riêng cho mọc và sất thi bà lý cá bà rộng bà sất tập bò cháy chung đo con bà con sợi đại ca nơi năm khá lưng chân thoát xôm ai con trai tặng ọc tử tuốt bàn liếp tử tuốt bàn cháy tử tuốt bàn sốc xe rấy chê chùm nè cừu bà cà rương áp bà men côn tàng lái xôm ở vì niếc chặt trái chặt bị bên đi tỏ tới xôm mày côn từ tuột bàn liếp từ tuột bàn cháy sọc sờ bãi sọc chờ mơn hên hên chặt bị bên đi tỏ tới nà côn nát xử mẹ côn cá chăm khác cá chăm thọ chùn bôi chục cháy là ó sọc hẹn mình côn pinh mùi chì vất nà côn nát xôm ạc nụ mô tình nìa bà ó côn nát bà ó côn bà tỏ bì côn cháy đè cá ớt nơi chân nằm thọ hói chốt đó chân nằm rôn ná bà chốt đó chân nằm rôn chân nằm rôn rì xây dương dạng mạch đáy bóng ổn bà rì xây rộng bó dương chân nằm rôn dạng mạch đáy bà rì xây rộng bó con trai prostate đại cá chân nằm rôn cứ rì xây thay ní là ưng bùa trọ đại bà rì xây con trai prostate đại cá chân nằm rôn cứ rì xây rộng bó lúc nét bùa trọt đại bà hai lê sầm nắng rồi bò bong bong con mũi cứ lê bầm bay rồi bay bầm buồn bà lê bầm bay rồi bay bầm buồn bò sầm nắng rồi bò bong bong con mũi đại ca chăn nằm rốn cứ bò lường chấn
con trai pro sợi tặng ông đại ca chnam rong xong comment lê bay rồi bảy sập bốn hai xe video lục rùm hà chôm muối cứ xe hát đặt lê bầm bay rồi bảy sập bốn đập bay chia nẹt tẹt dọc liếp đập bay chia nẹt tẹt dọc mẹ bia sấy đã con trai nát bà chẳng con trai pro sợi tặng ông đại ca chnam rong và có chuyện đệ sừng khấm nhảy nhem tốt cái thà lê sầm nang đó bảo ông anh cứ lê bầm bay rồi bảy bốn hai po nang cứ po lướng hai bia sấy lang cứ tập đại tiệt lúc cứ miên ở vậy cả lang tới nơi ngày sấy lục hùm hà chôm nó bà chẳng ở bia sấy con trai đại ca nơi chnam rong nơi ngày sấy lục nẹt nâng chuốc tiền nâng riêng là lo pinh mặt ngay tại mặt đòn lắm bà luộc nẹt nẹt luộc đố luộc đắt cướp mốc bà luộc ấy có đắt luộc ấy có đắt bà luộc nẹt chỉ nẹt mà cả thiên nẹt tìm xá nẹt ạ cho là nặng trộp nẹt ấy tặng o luộc lan luộc vì la luộc đầy luộc thi luộc đầy lô ấy có miền ạ tiện thị chôn chôn mò tràn mình tên bà luộc nẹt nâng tật tuột bàn phị liếp luộc nẹt nâng tật tuột bàn cầm rây chương xa ôi tràn nà bà mọc bị cục tư cục ti mọc bị cục tư tiền buồn bà từ khẳng lệch từ khẳng tay từ khẳng chương từ khẳng thấp bốn nó cứ chôn mò priệp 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 tại mà đó luộc nẹt nâng bàn phò chẩm đánh tràn bà hơi nẹ vinh yok ba vinh yok cân tôi vinh yok cân thông nâng đài đặc biệt đặc điểm mong tranh tây mình tí tháp ban rốt nằm bay từ tua nơi ở ca ca nghe là o nâng cứ bà cứ bong bong con không mùi ở tầng o nâng nâng từ tua ban nơi kì hai tháp đồng nâng lõ của chị ti cọp trận bà lúc nẹ nâng từ tua ban đồng nâng lõ của chị ti cọp chất cứ tam rồi dẹ cam phát đo đồng nâng thảo à với đại lúc nẹ ban sna từ can sạch tháp ban miên sa mặt cách đồng bay sông khuôn thơ nơi rương rai xây xây nó cứ tập tuôn ban máu đôi chỉ tí cọp chất hình chẳng cồng hôn đó bỏ lúc nét ca nghe bỏ lúc nét nâng tập tuôn ban chục chơi cùng rôn lại lúc nét đã tới nâng ban là ổn á bà chục chơi cổ bà cả hai ca nghe xem có tập tuôn ban chục chơi rương rai này ha nẹ ca nằm rôn có tập tuôn ban nơi phó là ổn bà phó là ổn tam rồi nhé ca sở lãnh khí bà em là hai em rồi viên khí nâng khí nâng bà chục chơi cổ phía là cách chụp chơi group tiền thì tí cứ cái hai tháp em là hai em sẽ lãnh khí ấy sẽ lãnh khí nó của tha ca na ri xây lõ và vậy chụp chơi hai cứ sẽ cái đây sai ha cô vi phải em là hai em lõ lớn từ tam đường đài chẳng nam rốt ở miền ở vấy chia sầm khắn hai ở miền ở vấy khi chia sầm qua thế cứ đăng thà ri xây là bao lục nè là anh cứ buộc tập đáy hay lấy sầm nắng cứ lấy bầm vậy rồi bảy sập bầm bốn po sầm nắng cứ po lường chẳng con trai đại ca chnam rốt đi sầm khâm nhìn nhầm tục á na bà bong phôn á bàn tay bị giặt lưu lục hữu thắng ri xây chnam rốt ở o ấy khục mục anh chẳng tất bị giặt ấp bọc cọp cả ca nghe ấy rư mui co cái tiếu thọp từ thơ chẳng ngắn sẹp từ bong và loại prai tới an từ ri xây là ứng luộc đặt ấy ở tên nát con trai nát chẳng xong ao con trai tiếng pro con trai tiếng say tiếng ao miên ca prang prang bật hai tiết nát bà ri xây là ó bột xong tiếng cầm lăng dương bật hai tiết lúc dương nâng chục chơi cướp bạc ca tiếng ao nát con trai đại ca chnam rong nát bà nẹt ca chnam rong không mân lên cầm vậy rồi bảy sập buồn nát bà phù chia lệ nom sầm nắng bọc bom phun côn khumui nó bà phù chia lệ nom sầm nắng rồi bọc bom phun côn khumui chẳng chập không bắn hay đang chập xe nơi video đang tới đọc bay từ tua dọc liệp dọc chơi nữa bà sầm nhẹ nhẹ cả chnam rong bà chẳng phải tọt móc côn chơi để cả lấy chnam mà sáng lệ sầm nắng lục nẹt pram rồi đọc pi bà pram rồi đọc pi mà sáng nhé mà sáng lên sầm nắng pram rồi đọc pi bà po sầm nắng cứ po khiêu bà po sầm nắng po khiêu lên sầm nắng thì mới đọc pi bà đi xây lan cứ po nát sai mà sáng cứ po hả bà mà sáng như đi xây là bao lục nè nơi ngay ti pram buồn khai pram buồn năm pi po mà thầy pi chnam mà sáng như đi xây lan cứ po trọt đài lê sầm nắng pram rồi đọc pí po sầm nắng po khiu chnam mà sáng như đi xây lan cứ po trọt đài đi xây lan cứ po trọt đài lê sầm nắng pram rồi đọc pí po sầm nắng cứ po khiu đi xây lan cứ po trọt đài nhá chẳng lục nẹt đại ca nơi chnam mà sáng nơi thay sai ni chỉ vật rõ bọc lục nẹ ca nghe và chăm thay rõ bọc lục nẹ cứ bật tới đòi rồi luôn bật tới đòi chục chơi bật tới đòi phiếp rít chùm ra ơn bật tới đòi lộ và xa ở miền ấy đại chia tha ca riêng xe
hay có ọt miên ấy đại chỉ ca mỗi đại mình xây chỉ là ó này không chỉ vật và bò dưỡng đại cứ tham bảo vật tới đây rồi luôn cách ca nghe lụa đồ rau xì phải trăm ngay co rồi luôn đại nó lụa đặt bàn phò trầm nành ngày sai nhé lụa đặt chớ nó bàn phò trầm nành chớ nó lôi chôn chớ sờ bài chất đi ria chờ bài nia kê ẩn mất kê sờ lăn kê cao sờ xa hậu lôi bàn nó tiếng bục cần lực mình tray ri ca cái đây ai cái chôn cái đây ai cái đấy cái thằng sụp hẹp men cô sờ bài chất ca phơi đồng nai tới ti chất ti chai lục nẹt đại ca nơi chăn mà sáng cứ bập bênh tới đây là ó bập bênh tới đây rồi luôn á bà chụp chơi đi chầm ran hên hên được không chỉ vật á ca thôi đồng nai tới ti chất ti chai ấy hai chầm nai ai sốc cấp hiếp mà sáng là ó và sáng ăn miên chư ăn miên cơn ấy tế sẽ cái đây mai ha có phải là hai em có miên ca vô chất kia hai có miên ca ăn ăn ở kia từ bình từ màu này ăn miên chư ăn miên cơn ấy tế hai có ăn miên bằng hai đá sẽ mẹ chỉ vật rồi bỏ lục nẹt để cái đây chăn mà sáng để thay giải này và tốt mà tiết nát lục nẹt để cái chăn mà sáng complete comment để sầm nắng pram rồi đọc pi và complete comment lấy sầm nắng pram rồi đọc pi xe nơi video lục ru mà hà chúng bạn lấy bẹ mốt đọc pi nát chăn mà sáng như lục nẹt đừng miên liếp lục nẹt đừng miên chơi vậy lục nẹt thôi ấy có lo co và sai đại ăn miên ấy tên nát con trai nát bà lo và sai của phi thay thàn na chẳng con trai pro sợi để cá chăn nam rong chăn nam mà sáng nhá xôm lược mà riêng đại lang tặng đọc và sọc và nón đôi lục rú ông buông xuống đào tuột sập bà làm mấy vật thổ xạ sự tặng hỏi và tiền bò và tiền chơi chung đào cô nát bà khi ông ban lục rú mà hai chôm xôm buông sừng rôm đào tuột sập bà làm mấy vật thổ xạ sự tặng lại nơi non lục số sợi chieng cho mau và sợi thi và lý cá chung đào cô pro con sợi tặng tiền nát bà để cá nơi chăn nam rong chăn nam mà sáng xôm con trai pro sợi tặng từ tuột ban này liệp từ tuột ban này cháy từ tuột ban này sẽ đây sốc sẽ đây trong ráng cục bạc hay hên con trai bật nào vậy xong ban sẽ mẹ được đây là mong phong bật ra chạp bên này to tên nát bà chụp chơi cục hiệp cách miền trọc mình sống bắt hồ hia chai mình ơ nó con trai nát bà xong ạ một tầm nìa bà chẳng con trai đại cá chân nằm rôn xa mà sáng ai phô mà đông pi chân nằm vua lên ai mà đông mà chân nằm mới họp chẳng là lấy ní cặp và thói ai mà đông tầm mà chân nằm tê hay và tốt máu chỗ lo chân nằm một mì rìa xây rồi bỏ lục nè bà bông bốn rìa xây bông bốn đại cá chân nằm một mì cứ rìa xây mặt xung tiết đây bà một mì mặt xung tiết đấy ná bà chẳng nè cá chân nằm một mì rìa xây rồi bỏ lục nè mặt xung nè bông bốn ná bà rìa xây đại cá chân nằm một mì rìa xây mặt xung chẳng con trai tặng ót đại ca nơi chăn một mí xôm nhà nhâm sừng không tốt nát bà rìa xây đã bỏ lục nét cư mặt xôm nát bom phôn nát bà chẳng xôm ở bom phôn con trai tặng ót đại ca nơi chăn một mí xôm ai bom phôn sầm bài chất hói comment nơi lệ sầm nắng đại lục rú ban đại chún cư lệ trầm môi rồi cãi buồn bà lệ trầm môi rồi cãi buồn nát chăn một mí nát con nát bà chẳng chăn năm một mí xong ở bon phôn tặng ốc cá chăn năm một mí comment bà lê và mùi rối cậy buồn cứ chỉ pon non sầm nắng rì xây mặt chung nát bon phôn con mỗi cá chăn năm một mí comment lê và mùi hỏi cậy buồn nát bon phôn nát bà lê cá chăn năm một mí lê sầm nắng và mùi hỏi cậy buồn po sầm nắng bà po sầm nắng nát bon phôn nát bà po sầm nắng po sla tung con trai pro sợi cá chăn nam một mí lấy sầm nám của mùi ở cái bún po sầm nám po sla tôm bà hơi à vây đai sầm khăn sầm rắp bà à vây đai sầm khăn sầm rắp chúc chị ta đi xây rồi bao bông ôn côn mùi cứ lúc nè nâng từ tuột ban đây sẽ cái đây sọc cục vàng sẽ cái đây sọc cục vàng đó nè cá chăn nam một mí nè ọt miên pành hạ y tế cứ chuột từ nâng rương là ó sẽ cái đây là ó nát nè cá chăn nam một mí lấy sầm nắng của mùi ở cái bún po sầm nắng từ po sả tùng chẳng lúc nãy nâng từ tua liếp từ tua cháy từ tua ban nơi sẽ đây sóc cục vàng chục chảy cục hiệt cật ngát bà bàn tay nhẹ cá năm một mí mềm chi xe lên đai tê cứ miên ôp sạn tịnh tuổi tê cứ phải giặt bịa sầm đấy phải giặt chua khía cho mùi nhẹ chật khang bà sân chỉ nhẹ chật khang thì dây bịa mau mình xòm rống bà sân chỉ nhẹ chật khang thì dây đưa đong lép khai phai cá coi dương công từ khoa
có dương công tật khoa là con nó mạch to tới non tầm chú lúc nha nơi ở nghiêm tới hai có đại tranh tới quý phố tha dương kia chiếm mà nó thay nó dương kia chiếm mà nó lõi dưới tới tốt to cho mùi nâng mà nữ đã chăm rục quân dương thử ấy nó con trai nó mà phụ mà nữ đã chăm rục quân dương mà nữ đã nôm rương nôm hai tầng ớt nâng sập hiệu vệ ạc lọ chập chênh màu ấy chẳng phụ tầng ớt nâng tích tiết tới của thạ trả ra cho ấy chăng tới nó và cách và cân ấy chăng tới nó bà slap chào và bôn slap chào con slap chào ấy chăng tới nè bà chăng nè cá chăn một mí cứ công khoa là chủ mui nâng bộ chôn ạ cả tệ ấy chất kháng nhưng tóm bịa tóm sầm đầy tới phù nâng tịch tiệt tới vì ni son tệ à sẽ sập tàu ở hai nè bà khai thì chia cầm nó lan cầm nó công thần nơ ở hai nó lan cân cập bất ba cập bất khuôn ở hai nè bà chăng ní cứ chia vậy đại lục hữu trang chấm miệng chốn con trai đại ca chín năm một mi à vậy vậy là ó bàn tay bị giáp bịa sầm đầy nhé tôi bây cái đưa đong phai ca liệp khai bịa sầm đầy ấy có đói có công khoản đại tranh tới chia riêng đại là ó bị pru con sa khủ mà ha chốn thời ta thua tam khủ mà ha chốn cứ sực đầy ập mất ỏi khán tái bàn nát chụp chơi cướp phe là cách chụp chơi cướp cá con trai tặng ó đại ca nới chín năm mà sằng có chín năm một mi nhé bà chẳng chọc chọp hai nẹ cao chân nằm một mí chôn mà đó chưa con trai để cao chân nằm một mẹ bà con trai để cao chân nằm một mẹ đi xây là bỏ lúc nẹ cứ đi xây thay xây ní cứ buồn tập đáy bà nẹ cao chân nằm một mẹ buồn tập đáy bó xâm náng xử nẹ con trai để cao chân nằm một mẹ cứ bà xông tùm toàn đo bó tới con trai nẹ cao chân nằm một mẹ lê xâm náng cứ lê bì rơi xài sắp phẩm buồn ปอสำนางปอสำนางคือปอประเพบ่าก้นใจประใสแต่งอ้อได้การนำหมอแม่เรียใส่ดอกบอลลูกเนี่ยปูตัดได้บ่าหมอแม่เรียใส่ลังปูปอสำนางปอประเพเลขสำนางคือเลขปีร้อยสายสับปมบุญบ่าจังก้นใจประใสแต่งอ้อนะได้การในชั้นนำหมอแม่ส้มบ่าส้มคอมมันเลขปีร้อยไซผมบุ้นบ่าจีเล่สำนังเฮยปอสำนังคือจีปอปภัยจังโกนใจโปรสไลต์ต่างอ้อได้การชนะหม่อมแม่เตียนนะส่งคอมมันเล่ปีร้อยไซผมบุ้นให้จำนะเล่สำนังปีร้อยไซผมบุ้นปอสำนังปอปภัยการชนะหม่อมแม่ขบขี้นะบ่าสกสบายสบายชัดเมียนเลียบเมียนใจลุกโดดักหกซีเมียนบ้านตะเจาะตะจมสกแต่งกายสบายแต่งชัดอับเมียนจะแปะแวะบนปลุยควอลเรื่องไอ้ต่างอ่อนนะให้เมียนเลียบเมียนใจเตียนเนี่ยการชั่งน้ำหม่อแม่นะบ่าเนี่ยการชั่งน้ำหม่อแม่ไทยสายจะเลียมองแบบมวยปรักเนี่ยการชั่งน้ำหม่อแม่ในไทยสายจะเลียมองแบบมวยปรักลูกเนี่ยหนึ่งเมียนมนุษย์เพราะมีทมสมบูรณ์สายลูกเนี่ยหนึ่งเมียนมนุษย์ทมเพราะสมบูรณ์สายสักสโลดเมาปิดตึกขังตะบงยกเลียบยกใจมาเอาเย่ยกเลียบยกใจมาเอาเยื่อในจังโกนใจโปรสไลต์ต่างอ๋อในการในชั้นนำหม่อมแม่นะบ่าคอมมันเล่สำนังปีอ้อยสายบุญปอสำนังคือปอปอภัยหายในเวลีมองดอกมวยปรักในไทยสายเนี่ยมันนึกโปรเมียทมขมายสอกสโลดหนึ่งยกเลียบยกใจหมอกเอาบองโอนโกนขมวยในการชั้นนำหม่อมแม่เลียบนั่นคือเลียบทมจังบองโอนจำตัวตัวยกเลียบกรุบกรุบเนี้ยนะบ่าเฮยจำไทยสายเป็นลูกคู่ไล่อุดต่างออกเนี้ยถ้าตาโกนชายในการชั่งน้ำหม่อแม่นั่งตัวตัวบานเลียบไอ้คลาบ่าตัวตัวบานเลียบไอ้คลาจำมาเพียบนะบ่าจังเด็กสังคมอย่างยิ่งตกเฮยเธอไอ้ได้เรื่องล้อกึศล้อเธอล้อเฮยสายเป็นไอ้ปอตบไพ่ดับใบยกเลียบยกใจเฮงเฮงต่างออกเนี้ยนะบองโอนนะบ่าจังกลมพลิกนะบ่าเตรียมครุ่นตัวตัวยกเลียบเตรียมครุ่นตัวตัวยกใจในไทยสายนี่จังคอมพลีทนะเลขสำนังปีอ้อยไซม์บุ้นปอสำนังปอปอบเรียไซลังปุ๊ดไงไซนี่หนึ่งเมียนเลียบเมียนเชยปีบรอเมียทงขมายสอดสโลดยกเลียบมาอ้อยเนี่ยในม้าดอกมวยปรักจังจำตัวตัวเลียบต่างออกเนี่ยแต่งโกนเพราะแต่งโกนใส่แต่งใจเพราะแต่งใจใส่จังส่งไปลูกเนี่ยเมียนเลียบเมียนเชยนะจังเนี่ยได้การหม่อมีเนี่ยได้การหม่อมแม่ชั่งแต่งปีเลือกได้ล้างจมูกครูมหาจุ้มพยมบ้านลูกครูมหาจุ้มส่งบวงส่วงเลือมเรียมได้ดอกเลิกพอดเซรซา
sông thoai bằng cung pro nam von tia chung pua sâm đạch pria phẹt cơ viê nâng tuốt bàr mây vật thuộc xa sất khrúc bà ong sông xa dương cho mọc bọc prong và sất thi bà lý cá chung bà con chai pro sạch đại cát nơi chăm mô mi nâng chăm mô mê chạp bị thay nít tay sông mà miên liếp miên cháy sông mây bà thà vấy bàn sử mẹt đôi cây bà nông phong bà thà hên hên sọc chùm rán hên hên điếp cháy bà thà ấy bàn xong bà cốp lôi cạ miên miên đôi kỳ đạc miên prạc đôi kỳ chô miên bích tăng cả rắp tăng lý, miền lôi đặt tình yêu kia là hốt tình yêu kia chụp tổ tuốt chạy chạy đo nẹ cây cơ không sắp tui là cốt miền bán tập ọc nha là con cháy ná xông ạ nửa mô tình yêu xong nhạc con cháy để cao ớt nới chắc nắm mồ mẻ nâng chắc nắm mồ mì, bì chắc nắm ở bố này mà đóng bì chắc nắm và tố bì mồ mẻ hơi chốt lo chắc nắm vô bà chốt lo chắc nắm vô ná con cháy pro sây để cao chắc nắm vô riêng xây dàng mạch đáy bà nẹ cao chắc nắm vô riêng xây này thay xe đi mặt chung mình lang mình cho cứ mất chung vô nó thì xây mình lang mình cho mặt chung lê sầm nán cứ lê phẩm bờ rơi cây sập mùi lê sầm nán nè cao chăm vô cứ lê phẩm bờ rơi cây mùi nè bông phôn pro xây để cao chăm vô lê sầm nán cứ lê phẩm bờ rơi cây mùi lê sầm nán nè cao chăm vô lê phẩm bờ rơi cây mùi riêng xây lục nè mặt chung bóa xâm náng xâm rạp con cháu để cao chân nằm vô cứ bóa tật bạc bóng bóng con không mùi tiền ốc để cao nơi chân nằm vô ná xong bóng bóng không mấn lên bầm bờ rơi cao muối bà lên bầm bờ rơi cao muối cứ chỉ lên xâm náng xâm rạp con cháu pro srei nơi thay xe ách ná nẹ cao chân nằm vô ná bà nẹ cao chân nằm vô lên xâm náng bầm bờ rơi cao muối rìa xây mặt xuống bóa xâm náng bóa tật bạc chân xâm rạp nẹ cao chân nằm vô nơi thay xe ách ní chốt chỉ ta riêng xây rồi bỏ lúc nẹ mặt chung cổ vật mến phần tay lúc nẹ nâng miên liếp miên chảy lúc nẹ bỏ cốp nơi kết ca nghi ấy có ban sở mẹ đôi cái đây bỏng nóng phong vật thả bà lúc nẹ nâng ban sở mẹ đôi bỏng nóng phong vật thả thơ ấy có ban chốt chảy đây miên liếp miên chảy hên hên đôi bỏng nóng nẹ cao ớt nới chắc nắm vô bà nẹ cao chắc nắm vô á hên hên đôi bỏng nóng thơ ấy có từ tuần ban chụp chơi đây xong và có đôi ở vậy để dương ban sẵn không rồi phân tục bàn tay nhẹ cao năm vô công rồi lẹ rồi liếm công và nhập và nhà thưa đồng ná cứ đau mùi mũi đau ở xuống thưa đồng ná cho chẳng đau ấy chả đám cứ cho mùi mùi và giác cho là lẹ là liếm lươn tới vì ai chụp phục trường đua thưa ở kết thưa ở thọ bị phụ thật hay sai nít con trai pro sạch để cao năm vô đại nhiên lê sầm nắng phẩm bờ rồi cao mũi hay po sầm nắng cứ po tật thẻ nè thứ bây giờ khách lô việc khách việc lo việc bạn việc bay đời xa tái con trai tầng on nắng khách lo ấy anh chẳng tới bàn chẳng con trai pro sai tầng on nát tiền á đại ca nới nắm vô bà đi xây mặt súng lê sầm nắng bầm bơ rồi cây muối po sầm nắng po tập rạ riêng xây là ớt phơ ấy ban chụp chơi cục bạc cá bàn tay phải giặt tại mũi tới công rồi lẹ rồi liếm phơ làm nào mũi mũi bạc cọp bài ca trong phải giặt khi lô việc thẹn bị lơ chả ta khi lô việc là đuôi nè bà chẳng phải giặt phải giặt tập phần năng ấy nè con trai nè con trai chín năm vô và to bị chín năm vô cho nó chín năm rồi ca bà con trai cá chín năm rồi ca riêng xây rồi bao lúc nè cứ mình y tế bàn tay po sầm nắng cùng bảy giỏi đọc mũi bóa xong nang phùm bay ơi đọc muối lê xong nang phùm bay ơi đọc muối bà xong tốt ná lê xong nang xong nẹp con trai chân nam rau ca lê phùm bay ơi đọc muối bóa xong nang xong nẹp chân nam rau ca bóa xong nang xong nẹp con trai pro srei đại ca chân nam rau ca cứ bóa trùi chê rư có bài tóng á bông phốn bà lê xong nang nẹp ca chân nam rau ca cứ phẩm bảy ở đập muôi, po sầm nắng, po thủy chế, đưa po bảy tóng, riêng say, riêng sốt tích nó, con trai nó, bà anh chăng nhẹ đại ca chăn là ca nó riêng say sốt tích ra anh chăng cùng ao sốt ở kháng, không mất lấy phẩm bảy ở đập muôi, na con trai nè, bà chăng con trai pro say đại ca chăn là ca xong không mất lấy phẩm bảy ở đập muôi na con trai nè, bà không mất lấy phẩm bảy ở đập muôi, bà po sầm nắng cứ po thủy chế, đưa po bảy tóng nó bà riêng say sập chồng tới cái con trai nè bà công bà rom ấy ở đây tên chăng lúc nẹt đại ca nơi nông nam rau cà riêng say là bỏ lúc nẹt riêng sập cho bằng tịch
phần tay mình chia được vậy thế lúc này không mình lấy bầm bầy ở đập môi tới nhục liệp nhục chế hay po sầm ná cứ po trôi chết lúc này nâng chuộc nơi rương ra chung tư nơi thay sai nâng con chạy cho nam rạc cá chuộc rương ra chờn tì tì môi rương ra đài nhẹ nơi chung vinh khuôn ọt dồn chật tôi bây chỉ con trai không răng thưa rương lõ con trai thưa ấy cả đau phần tay nhẹ nơi chung vinh khuôn ọt sơ dồn chật cô này hai con trai nâng miên ở rõm on chất chủ mùi nâng cú này con trai nâng miên ở rõm on chất chủ mùi nâng cú này ná bà miên ở rõm on chất chủ mùi cú này dạng mách cú này ná có đòi bà đây on chất chủ mùi bà bốn on chất chủ mùi bà đây con trai bà đây để miên sang xa có on chất khỉa hai lúc nẹ nâng miên ở rõm khăn lúc nẹ nâng miên ở rõm chêu chai khô phí thô mà đà nâng thay xa ách nâng bánh tay tần tâm nâng cả khắng, tần tâm nâng ở rõm chêu cháu, tần tâm nâng miên ở rõm lôn lì, thả nẹ nơi chung vinh khuôn ấy. Kê mình vô chất dương, dương ọt sở bái chất, phần tay thay sai ấy, cứ chết thay miên đầm năng lộ, cứ chết thay miên đầm năng lộ. Đại mục chùm nuôn chuông đô dương không prăng du hỡi, đại đây để dương đại du hỡi, đại tu nị ti để dương rong chăm du hỡi, lời nít thả lơ sầm rạch hơi. Đây để đạt nụ miên kê chênh mà to thay hai ai hai cứ nâng bàn chục chê vinh ná lỡ không ạ cọ ạ cọ không lỡ chẳng dương sai dương miên bành hàn tịnh tuyết mến phân tác dương phê máu chia lỡ màu bình xa mẹp nẹ cá chân nam rọc cả chẳng xông ai con trai chân nam rọc cá miên liệp miên chê ná cũng thấy á bà phân tác khoản đại tha ăn chất mùi kê dương dương khu mà hai chung phẹp ấy nó chẳng sai mạch ăn chất thua ra mấy sợ bái tức nó nhận là thái thái là vì chỉ riêng thò mặt đa bỏ sạt lốp với miền tây miền trung vì miền ấy ấy chẳng thò mặt đa chẳng cùng khoa chậm dọc liếp được thay sai đi chẳng con trai process để cắt năm vô trăm và ca nát sông lượng mà điểm này đọc mất từ tuôn liếp từ tuôn chảy khi ông bạn lục rùm hai chung sông buông xuông đào vật thổ xạ sất tầng ơ nơi khăn ông lô sông sạch này chạy vào tầng mù ba niên công hình và thờ đồn đi sông lục và tiên tôi chảy sợi xuống đây bảo vô mà hạ bảo sát cú chun đào con trai bảo sát để cách nằm tặng bí vô bảo cá xong miền liếp miền cháy con trai bảo thả với xong bán sẽ mẹ được đây bằng lòng phong bảo thả miền liếp cháy miền miền đôi kỳ trạng miền bạc đôi kỳ trôn miền đô la rộp rồi rộp quân liền đô la đã hi hô bình tiết bình tình yêu kia xóa dọc mặt cháy mẹ chun đó nè khẩm sát tu là cốt phương bọn thừa tiên tàng phơi lúc tàng phơi thó xong bảo lúc nè miền xa màn là chất bố bình tất đây sắp rõ miền rút riêng cây là ô chồng bó sát miền cầm lăng mò muốn chí nè ô chồng người bà nát con trai đại ca nữ nắm rọc ca nâng chăm vớt là khủ ban ơi bờ hơi ở lấy đi và to pi rọc ca nâng vớt ruồi hơi nơi lối nắm trò ba nắm trò ria xây mạch tới con trai ria xây mặt chung lên sầm nắng phe mỏi cây muối lên sầm nắng phe mỏi cây muối hơi po sầm nắng sầm đẹp con trai đại ca nữ nằm chó po sầm nắng đại ca nữ nằm chó con trai nó po ấy po chiêm chủ bà con trai đại ca nữ nằm chó cứ po chiêm chủ nó con đấy bà chân con trai prostate tầng on đại ca nữ nằm chó po sầm nắng bà con trai cứ po chiêm chủ lê sầm nắng cứ lê phe mỏi cây mùi nát con trai nát bà con trai prostrate đại ca chnam cho lê sầm nắng cứ lê pram rồi cây muối po sầm nắng cứ po chim chru con trai nâng chuốc nơi rương rai là o mèn tên bà rồi con trai nâng chuốc nơi rương rai là o khăng á nè ca chnam chó nơi thay sai nâng chốc chây miên liệp miên chây nát bà liệp chây nâng cứ ban tam rồi dạ ca tập tu ban lùi pi cái hai tha pi côn côn dọc lùi từ chun mái nó rưu mũi cầu pi mai nó do ta ơi côn đại ca chăm trò mình rưu mũi cầu bóng nó do lưới ta ơi côn ca chăm trò rưu mũi cho bài ní ao chia cả đồ nát rưu mũi có song xá ao lùi từ côn trai đại ca chăm trò nát côn trai nó hình chẳng côn trai prostrate tầng on đại ca chăm trò côn trai nâng miên liệp côn trai nâng miên chế hai côn trai vật thà ấy nâng bán đôi bẩm nòng phần tai ca chăm trò nè có miên riêng ôp sạn tịnh tôi ca lang đai là thay sai nâng cứ song xá sông bài bạn thấy anh dễ hướng đây và bốn nữa nè dễ từ hướng nhẹ miên sang xa tê chẳng cứ sang xa sông bay chứ nè chẳng công bạ chất nè bạn tại bay nữa ở bay dù ấy khoảng là cái khăn cái sông bay mà ple tới bật đau tới cả là máu mà máu rư môi co mà ngay tới trăm sáu trăm từ luôn lôm kê vịnh
chẳng con trai pro sợi tiếng oh đại ca nơi nông nam chó lê sầm nắng cứ lê phèm hỏi cái sập muối po sầm nắng cứ po chiêm chúc rì xây mặt chung à vậy vậy là ô bàn tay phải dắt sang xa sông bay bàn tay bay nâng mẹ bay chỉ riêng là hô tê ba bay nâng mẹ bay chỉ riêng là hô tê cứ bay tay mà mau pi mau rồi bay tay mà ngay tới thò mặt ra cú sai hát cái tay thì ngọng ngâu cái tình tôi chứ nó bong bỏ bong mình sẽ lanh ốn dương bay kia tay mà đong tới nó bà bay kia hãy bay ngay khỏi tê ra lỡ ôn ôn công khăn bong ná ấy chẳng tất thở khi với nhau nó bà non khi tới nhằm thì giá non khi tới đau lên một tử lê một ấy chẳng tới rồi môi có tử lê nơi có lấy nà đại chi tiro mang tích sử mẹ bóng phong con môi tới cứ thở khi với nhau miên ca rồi bảo lòng tê nè nè ca nằm cho lên sầm nắng phèo mỗi cây mũi po sầm nắng qua chim chúc rìa xây mặt chùm bà bà tốt mà nè ca nằm con bóng phong con môi bà nè ca nằm con rìa xây rồi bỏ lục nè cứ mình cua mình tiếp cứ mặt xôm đôi kia nhé bà mặt xôm đôi kia chẳng còn chạy pro đây để cá chim con lê sầm nắng cứ lê phèm hỏi ha sập tổng buồn bà pram rói ham buồn á lê sầm nắng đại cá chim con po sầm nắng sầm hết nè cá chim con đại chỉ chim con pơ kê bà po sầm nắng đại chỉ nè cá chim con po con pơ kê pư po trọ bài prey bà chẳng chủ miếng bị đám cái tháp po tập bài prey cứ chụp po chất riêng mì bà nó bà ao po cái hai tháp ao ca po xoái cứ chụp ca chất mò chậm nay ai ca tập bài prey cứ đừng mang ở chất riêng mì á bà bằng tay mình tha ở con trai ca nằm có chất riêng mì tên á bà bằng tay nằm có mình tha bông bông con trai chất riêng mì tê bằng tay khoan tay bông bông con mùi tầng ọt nâng cứ thử đừng po tập bài prey chẳng nhóm có lược này chuẩn miếng bị đá ông tháp po tập bài prey tít tơi nó bà chẳng nè cá chim con lê sầm nắng phải ham hỏi ham muốn po sầm nắng cứ po tập bài prey con trai thơ cái cãi có ban lọ đá bàn tay lúc nè on chất chờn tít nhé bà lúc nè on chất chờn tít nhé bà chẳng lúc nè đại cá chim con miên ca on chất tít bà miền ca on chất tình tôi nhé bà pẹp pon chỉ môi nâng sai sai on chất nâng cái tha cầm sót luồn ai nhé nát miền này đang kể thơ ở dương on chất ấy tê còn tại dương cái tha cầm sót na anh ơi anh bay vì chất buồn máu bát đây tê thế đôi kê nó kê ấy kê của miền mấy cái luộc đây ấy bán pram liên anh ơi luộc bán từ pi liên đô la hạt ấy mình bán đôi pram liên đôi kê tơ nó bà chẳng ăn chân chẳng mà được cả xem con lắm con kê ấy nó khơ cá bán phẹt khai mà pon kì yên chọc bạn ở nhà đấy con anh yên chọc bạn ở nhà đấy bán phẹt khai tay bảy hỡi nó hết ấy ban chân nó xem con ăn chân chân á bà xem con xây sờ bay chân nó bọc luôn miên tê cứ sờ bay chân từ gương kê tê con kê sạt đó nó chùm mò lăng suối sạch lăng so mì cà bơ con anh khám ở á một cà sập tầm môn à nâng ạ nhạc cà xem xem con lá phải giặt phải dây phần nâng ăn chân chân khuyên ăn chân hướng ấy tình coi ta ăn chân nâng đây kê ơi thơ ta hiện đại cái son lôi cái che ri che tham đây anh ấy đào tập hắc về nhẹ cả xăm con nát bà anh ơi anh ban thôi chấm tiêu đôi kê đái chấm tiêu kê cơi sửa mũi để cái cho hay chấm tiêu anh nhưng hết ấy có hot mấy nó mà chi chơi năm lừa anh nè nhẹ cả xăm con chứ nữa ta sao ta kê cất ta kê con tay ấp ta sao khôn ảnh chẳng á mình đưa cái thay thay ấp miên cái đầy sốc á con trai cả xăm con lắm nát bà chẳng nhưng trong phép thanh trẻ bông phô này các chàng có đôi bọn xâm đáy nhé ạp miền cây sốc ấy của ạp miền sạc đầy sốc nó nạt thệ xoan tệ và răng sốc kháng miền sạc đầy sốc nát mà nâng sạc đầy sốc về bàn tay dương chàng có lưng cứ bật nà là hốt bàn đọc bật nà mà phây bàn mà phây bật nà xa mà anh chẳng ấy nè bà chẳng nè các chàng có lá bà chẳng chẳng ạp ấy tế xô mày bông phô tặng ốc các chàng cho các nhằm chàng có xô lượng mà riêng đầy đọc bà tặng ốc nia đó là bây từ tuôn po từ tuôn chơi pi lục hú tặng ốc nia khi ông ba lục hú mà hai chung
xôm lơ cầm băng anh chỉ lý cặp thoại bằng cung đó tu sáu mươi bảy thổ xạ sấp tầng lái nơi không lốc xôm sạch riêng cho mọc pro prom sấp thi bảy ca chun ba con trai pro say để cá nằm cho nằm nằm coi nằm tầng pi xôm ở miền liệp miền chơi miền sầm nắng bát tha vây cất ca vây xôm ban sỉ mạch được đây là long phong bát tha chơi vô sạch liệp phô miền liệp miền chơi đo con đo trai pro say nhé hình hình chặt bên hai đi to riêng tờ bà